Kutigana na ya siasa tugosika mutwe nigo umuriro munene oba gokorenta sara asensemo ya Nyankongo yugutuka ime yomucho busongo ime county ya Kisii ase umuriro oba kagusamba enibo enene asensemeyo na gutigara asara aucha asaba menye bensemeyo asara enene ase yo ere kose korenganiwa asensemo ya chibesa enibo chimilioni ange isano na ibere nigo abamenya bensemeyo barerere serikali kwene kinga nkoro abare ogosira goche ase bali banyora ogwakwa okwe iga anto bwate hardware furniture building ebinte binge nogo kumisana tuanya tabutuko ngesa sta na nusu nga enyomba ya bwatu rumuro mysteriously nyomba ego komurero tukangangana ego gochane chindo tinya mache kurike kurende ntonyare ebinto bya yeta ya watu 7 million omweshimiwa gavana Simbarati koranche chikari chao chibekera mache usechirosi ikiaronya dia mapema kanga ya tokonyete kurimina wana keigo ya yire bintu bya sari craving byange 10 millions koni yira sara sana kwa ya retro rabuke Nyankongo isenjo kwanye toko ndara twate bugenda gore bintu gose korusune kagenda gose no yugis kono ya beira sara gitana sana ko ningango Simbarati gaso kwanja kwao kwango chorode familia yao yomu kono ya chira sara oche